Kuɛŋä muc kɛ thɔm kä muɔcä ŋä star, muɔcä ŋä kɛ thɔm in bulu nɛn. Kä muɔcä ŋä kɛ star. So muɔcä ŋä kɛ thɔm in bulu nɛn ji̱ ram bi ŋal benɔ. Muɔcä kɛ thɔm in bulu nɛn ji̱ ram bi ŋal benɔ. Ram bi ŋal benɔ muɔcä kɛ thɔm in bulu nɛn. Kɛ muɔcä kɛ star bä. Nɛy ti cia ŋal ben tɔ muɔcä ŋä kɛ thɔm in bulu nɛn. Cuɔ Rut mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ gar mar. Thank you, thank you, thank you, Garut. Thank you. Thank you so much. Thank you, Cuɔ Rut. Thank you so much for thumb. Muɔcä ŋä kɛ thumb. Ɛn walɛ mɛ dee message nä kä dee kɛ ŋuan. Lakin tɛkɛ message mi go̱o̱r ɣöö dee lar kɛ thok jalabni, kä dee lar kɛ thok nuɔrä, kä dee lar kɛ thok li̱thni. But kɛ ɣöö nɛnɛ ŋän cä ri̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn juɔc ci pay wä kɛ li̱w. Kä message mi tɛ gi̱l, bumɛ, nɛ ri ko lar kɛ jɛ wä lar ɛ message. Yani, they are very serious. Kä ca yɛ go̱r ɛ ɣöö message a bɛ na confuse. Kɛ sometime nuɔrä la moc kɛ confuse ɛ message. Mi ca wä bakä moc kɛ läär, la moc kɛ confuse. Nhɔakɛ ni news kɛn ba läär, mi ca ŋut ɛ läär. Ca naŋ serious ɛ nuɔrä, ca naŋ very, very serious ɛ nuɔrä. Läär in dee lar, lar in di̱t ni cäŋ, lar in di̱t ni cäŋ ni dhɔran. Ca yɔr kä di̱t gua̱th ni diaal. Cɛ ruac kɛ di̱t nyin ŋuan. La cɛr kɛ kɛ mi ca la lär. La jiök kɛ ŋä diet ɔ. La ran ɛ message mɛ dee ŋun ɛ ji̱ wä biɛ lar ɛ nuɔrä kä biɛ lar na diaal kä biɛ lar ji̱ wä muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wä go̱r kɛ wä mi cɛ kɛ du Nasir ɛ dan. Ca na bi nyɔk ɛ bel kɛn ku la nhɔk ɛ bel na kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛ kumɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛn ɛ na ca nyɔk ɛ bel ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ wä ni ti bi tuɔɔk ti. Ca go̱r ba na bɛl thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ wä ba na bɛl thi̱n ɛ, ɛna kɛ wä la wa but ni walɛ yɛ wa yɛ ami ca duɔl pälɛ ni nuɔrɛ ya duɔl rɛ kɛn yɛ nuɔrɛ nhɔk ni ko̱r yɛ nuɔrɛ nhɔk ni mɛn ɛ so ca kueŋ wi̱c na nɔ bat. Cɛ wä nuɔrɛ nhɔk ni ko̱r. So nuɔr la dɛp kɛ ni kɛ. Nuɔr la dɛp kɛ ni jɛ bɛ kulɛ gak kɛ jɛ. So message mɛ ca lar di̱t dhɔran, but I think kɛ wä ta jäl bɛ lar kɛ thuk nuɔrɛ cɛ bi luäŋ kɛ lɛt. Kɛ thuk li̱th ni bɛ go̱r gua̱a̱dɛ kɛ thuk li̱th ni kä bɛ go̱r gua̱a̱ kɛ thuk jɛ lar ni wa bi lar ŋäm. Kɛ wä wa lɛt in tani mɛ cɛ rɛ mi ŋäc yɛn ni. Ca jɛ bi luäŋ bi mini näk bikɛ dak. Kä duɔ̱ɔ̱r bi mini näk ku dak thi̱n jiäk ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r biɛ lat. Kɛ lat mɛ bɛ tekɛ nuth mɛ cɛ bi wä lɔc nath. Ɣöö raa la nhɔk nuɔ̱ɔ̱r la nhɔk ni mi lat lɔcdɛ, mi lat jɛ lɔcdɛ nɛ määth biɛ liɛŋ lɔcdɛ nuɔ̱ɔ̱r la nhɔk jɛ. Bi jɛ liŋ, bi jɛ liŋ, bi jɛ liŋ, bi jɛ liŋ, bi jɛ liŋ lɔcdɛ, bi jɛ min mɔ riɛk jɛ nɛn, jɛ nɛn, jɛ nɛn. Bɛ kulɛ wä lɔcdɛ. But nuɔ̱ɔ̱r cɛ la nhɔk ni wä kuën kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r rɛp, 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 ca la nhɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Whether ɛ wut, whether ɛ ciɛk. Ca ruac mi rɛp, rɛp, ca la nhɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r la nhɔk ruac mi la liŋ. Kä bɛ ŋa̱c ni lat di mɔ, jɛ yɛ gua̱dɛ. But mɔ ci bu ruac di mɔ ciɛ kucɛ la ŋuɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱rɔ. La guic jɛ cɛ rɛ mi ji̱n ɛ ready. Nuɔ̱ɔ̱r la guic jɛ lat di mɔ. Cɛ rɛ mi ci ji̱n ɛ ready kɛ latdɛ. So that's why cɛ go̱rɛ wä message. Bä la ni mi tɔt thi̱n kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ kulɛ ŋuur bɛ kulɛ bä thiaŋ jur. Kä bɛ wä thiaŋ ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n kɛ thuk li̱th ni kɛ ɣöö ɛ message mi te gi̱i̱l. Kanɛ wä thi̱n ɛ message kamɛ wiakɛ ben ɔ. Min ca lar a di̱t ni piny. Di̱t rɛy lɔkä, di̱t kä Pangak, di̱t rɛy kan wäär, Sultan di̱t rɛy kan wäär. Tɛkɛ di̱t kä Bentiu. Cɛ ruac kɛ cɛ kɛ lɛ connect bä, and then cakɔ chat, cakɔ kueŋ guäth rɛ min kueŋ kɛ jɛ thi̱n. Cä kɛ jɔ message dun cɛ liŋ. Ba duɔ̱ɔ̱m bä kɛɛr jɛ out, go̱rɛ ɣöö bɛ jɔl kɛ lanɛ math. Ɛn bɛ la lär yɛn bia ruacɛ ti mi la ruacɛ mɛ. Frankly, cieŋ ni raan a i̱ ɣöö mi lat ni nyin a i̱ ɣöö lat ni nyin duɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n ɛ bi ŋä ji̱ misunderstand ni cäŋ lat i̱ jɛ riet ɛ bi ni cäŋ kɛ wun ɛ nɛ. Tɔ kɛ misunderstanding tɔ kɛ thil liɛŋ kä kɔn. Ɛn thil liɛŋ jal ji̱ kä ɣöö biɛ kui̱ ram ɛ wa kä ŋum ruac ɛmɛ kä mɛ cɛ rɔ mɛ kui̱ kä dɔ̱ŋ raan kä rɔ mɛ kui̱ biɛ bi raan pär rɔ mɛ attack. So jiɛkɛ ɛn wä raan mi ci rɔ la lat di raan mi ji̱n clear in wä ba ŋa kä mɛ cɛ clear in wä rɛ raan ɛ ŋa. Ko raan mi ji̱n clear bä la puc na confuse. Ŋä ruacɛ ŋä nuɔr bä ruac la nɛ nyin nuɔrä. Nhɔɔnä ram mi luɔ̱ŋ nuɔrä bä ruac la nɛ nyin nuɔrä. Kä nhɔɔnä ram mi luɔ̱ŋ nuɔrä. Ɛ cäŋ ɛ jiök nuɔrä mi ciɛ jiɛ ciɛ luɔ̱th bä maar ji̱. Ɛ cäŋ ɛ di̱t nuɔrä mɔ kɛy nuɔrä mi ca cɔl mɔ kɛy mi ɛ wä kɛy mɔ kɛy nuɔrä mi ciɛ luɔ̱th bä maar ji̱. Palä ɣöö luɔ̱th ɛ nuɔrä ɛn nɔ la cä maar ji̱ maar mi di̱t. Kɔ ci luɔ̱th ɛ future nuɔrä. Mi ci kɛ nuɔrä kɛl mi ciɛ luɔ̱th ci future nuɔrä ciɛ luɔ̱th. Ni nɛ mi latdä kä news ti bä lat. Ɛn walɛ mɛ ci ja̱a̱ŋ cikɛ bok. Rɛy Pangak kui̱ Pangak ɛ mi cikɛ bok. Ka mä yio̱t kɛnɛ ji̱ dhir ci bok thi̱n. Ci bok kä ci dɛy cikɛ pɛn dɔɔr thilɛ gua̱a̱ mi a jɛ kɛn. Kä mi wee kä bok ɛ woo tɛkɛ kua̱r ti tɛkɛ kua̱r a i̱ woo ti jal kɛ dee nɛkiɛn kɛ jal kɛ nɛkiɛn. Tɛkɛ kua̱r ti tɛ kua̱r a i̱ woo ti dhubat ti kua nɛkiɛn kua kä gulɛ kɛn kua kä jalɛ kɛn kua ikɛ ta̱a̱ tɛkɛ na kua ikɛ ta̱a̱ tɛ dee tiɛn kua dee tiɛn jɔl kɛ ruɔl kɛn tɛ kua̱r tɛ jäl. So nɔnɔ mɛ ca guiyɛ kɛn nɔ. Ɛ kɛn ji̱ kumɛ ca na ca kɛ buɔ̱k kɛn. Ca na buɔ̱k kui̱ Pangak mɛ wä run. But thilɛ kasarat ram ruac kɛ ŋä ruac kɛ ŋä ni thɔŋɔ cɛ wä kä thilɛ kɔ kasarat kɛ ŋuan ani ca buɔ̱k. Thilɛ kasarat. Yani thilɛ liak kä thilɛ nɛy ti ci jɔɔc thilɛ wä nɛy tɔ ca kɛ na mi ɣɔk jɔɔc kä däk ala ɣɔk. Dɔ̱ŋ kɛn di wee mi cɛ wä ŋa dɔɔr ŋuan ani tekɛ thin ɣɔk. So cɛ buɔ̱k ɛn kui̱ mɔ walɛ. Cu kui̱ Nasir la kui̱ ji̱ käny tɛ tum tum. Lar kɛn wä te mi te tum tum. Ma la ma bi mar nɛ walɛ. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔ tɔt ɛmɛ canɛ bi tim. Kan tɔr kɛ kɛl in ja̱a̱ŋ bi na wä tɔr kɛ ja̱a̱ŋ kɛl. Kɛ ɣɔk ti kɔn tëë kɛ kɛ kɛn ɣɔk kɔn. Kɛn det tëë kɛ kɛ det kɔn. Kɛ yio̱w tëë kɛ bä kɛ yio̱w kɔn. Kua kiɛn kɔn kɛ kua kɔn kɛ kua South Sudan. Canɛ kɛ bi guɛy kɛ kärɔɔdiɛn. So ɛ message mɔ liɛŋɛ jɛ. Tu la jiɛ yi bärɛ jɔlɛ kɛ tëë ŋɔ a bärɛ jɔlɛ kɛ tëë ŋɔ a bä mɛ kulɛ lɛl no. Mɛ wi̱i̱ buri bi ŋɔ a jɔl kɛ duɔl bi ŋɔ a dɔŋ cikɛ bi luɔŋ kɛ duɔl. So raa la wi̱i̱ ko̱ri ci la go̱n ɔ bi jiɛn ci jɔrɔ jɔlɛ tëë ŋɔ a la dhin bia kɔ da̱a̱ yɛn jɛ rami. Ko̱ gua̱a̱ tɛth thin iran tɛkɛ kuän tɛkɛ mithɛ. Mi wi̱i̱ mi wi̱i̱ jum kura mi wi̱i̱ jum mi jɛ la gɔaa kä bia mi̱th kɛɛl. Ko wɛn tɛ thi̱n tɛ kuän. Tɛ ɣɔk tɛ kɛ det tɛ kɛ kua. Ɛn kua tɛ jɛ tɔ bia kä da̱a̱ kɛɛl yɛn jɛ. Ɛ kɛɛl mi la kui̱ŋ lɛt mi wi̱i̱ ko̱r ci la kui̱ŋ ni kua ko̱r diaal bikɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. A jɛn kɛɛl nan in dee lar kä wunɛ ni yɛn ŋuan mi wi̱i̱ la jɛ yɛ. Kä jɛ yɛ kɛ jiɛn mi gɔaa cuɔr yɛ lɛ jiɛn jiɛn ɛ wal. Bia jiɛn kɛ jiɛn nuɔrä mëë wal mi la bot kɛ tɛ li̱em tuɔ nhiam. Ba duɔr jɔl ŋa̱r ŋa̱r kɛn bi luny jɔw. Bia jal kɛ jal ɛmɔ. Jal ɛn kualɛ cɔl wec muɔ̱ɔ̱n ɛ derɛ kɛ ciör wec muɔ̱ɔ̱n. Ca kɔ la rɛ gat ɛ cäŋ ëëdan gat kɛl kɛ gat kɔn rɛ kɛ cowdä, the most important people. Gat Nyabiɛl ni pal cɛ lar cäŋ ëëdan cuɛ na jun ni ko̱r ɛmɛ ba tɛɛr kɛ ko̱r nan la tɛɛr kɛ ni ko̱r. Ɛn ɛ ti dak kuakiɛn, yes. Kä ci dak ni kuabä kä ci dak ni na, lakin mɛ guɛy rɔ ram mi nyinyɛ jɛ cɛ rɛ ma ram mi di̱i̱t ɔ. Bia tɛɛr kɛ ko̱r wurɛ mi yal ɛ David. Ko David idan kä kärɛ wä kuɛɛrä kɛn kɛnɛ Juliet. Kärɛ wä kuɛɛrä kɛn kɛnɛ Juliet bi wä kuɛɛr. No. Ko mi kui̱ ŋa̱rdan ni ɣäm dɛ lɔrä ni tɛ lɔrä dɛ rɛ ŋa̱rä kap ni dɛ rɛ David kap. Cuɛ David cuɛ raan wulɛ bon nɔnɛ. Cuɛ bon nɔnɛ. Kä cuɛ raan kä cuɛ riŋ kä cuɛ thil raan kä cuɛ raan ŋut jɛn wä ko̱r yuɔt ni. Ko̱r yuɔt ni jɛn bi ti thin. Banɛ lät kɛ ko̱r yuɔt ni. Cuɔrɛ diɛɛr ŋa̱cɛ jɛ wun nɛ tha̱a̱ŋkun ca bi liŋ kɛn tha̱a̱ŋkun ba liŋ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä min di̱i̱t. Banɛ nyiŋ kɛ ko̱r yuɔt ni cä ŋa̱cnɛ jɛ wä banɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ banɛ kɛ lɛl. Banɛ yiëth kɛ ko̱r yuɔt ni. Ko̱r yuɔt ni la yuɔt kɛ ji̱. Kiri ni kuɛɛr. So banɛ yiëë kɛ ko̱r yuɔn ni diɛw jɛ bɛ tuɔɔn ni ti. Kä bɛ tuɔɔk ɛ rɛc ji̱ käny. Ɛnɔnɔ kä bɛ tuɔɔk bä kä Pangak kä bɛ tuɔɔk kä Bentiu ko̱r yuɔrnɛ. Ɛ jɛn ko̱r in ci duɔɔk kä kɔn. Mi la nyi̱i̱n la nyi̱i̱n. Kualɛ wä ko̱r yuɔrnɛ tɛkɛ kɔn ɛ wal cɛ pay tuɔɔk malic. Ci network lɛ kɔl lɛ muc kɛ mashakil nɛ network. Ko̱r yuɔt ɛ tɛ thi̱n ɛ wal cɛ pay tuɔɔk. Jɛn dee lar yɛn ɔ. Mɔc ni ŋä kɛ thɔm yɛn ɛ dee kɔn ilɛ aŋuɔt ɛ guic. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ dɔ̱ŋ cɛ kɛ ga̱raar. Wiakɛ ben. Bä message dan nan bɛ lar yɛ. Bɛ lar li̱i̱k a thok nuɔrɛ. Yɛn ɛ kɔn liɛŋ ŋä mɔc ŋä gɔ̱a̱r ŋä yes mi liɛŋ ŋä kɔ cɛ rɔ kɔn lɛ di di ni cɛ rɔ yes di di ni kä ɣöö da rɔɔdɛ ga̱a̱. Mi liɛŋ ŋä gɔ̱a̱r ŋä yes. Kä mɔc ŋä kɛ star mɔ te nhial wun mɔ star mɔ te nhial ɔ. Wun ɛ tha̱a̱ŋ kula tuany kɛ jɛ. Ɛ tha̱a̱ŋkun ɛ kɛ tuany kɛ star mɔ. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ tueny dɛ star mɔ tuany jɛ. Ɛ jɛn wun nɛ luɔ̱k inɛ cowdan rial nɛ cowdan kä. So ɛ message inan in bɛ wä nɛ kɛ go̱o̱r bia liŋ yɛn wä ti cia ben ti. Wiaa mi share jɛ. Share jɛ, share jɛ in video, wiaa mi share jɛ in video, wiaa kɛ mi share jɛ. Gɔ̱a̱rɛ yes, okay, thank you so much. Wiaa mi share jɛ in video, wiaa kɛ mi share jɛ kɛ wee kɛ wä piny wä number kɛ wä piny kɛ wä mi nan cɛ rɔ dɛ ga. Message inan in min ca lat. Kualɛ lar ji̱, kualɛ lar ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ kua̱r kɔn te kä Jubɛ ti kɛn nɛ kɛ kua̱r nuɔrä. Message mɛ ca lar ni ɛ di̱t nuɔrä. Ca wen nɛ yɛn ruac ni kɛ kɔn nuɔrä. Cak ruacɛ kɔn ji̱ IO, kä cak ruacɛ wä kɔn ji̱ manadha mɛ ŋa, kä cak ruacɛ kɔn ji̱ ŋa, kä cak ruacɛ kɔn ji̱ ŋa, ruac kɔ kɔn nuɔrä. Larɛ jɛ ji̱ kumɛ, kä larɛ jɛ nɛy ti kɔn in, larɛ jɛ ja̱a̱ŋ, kä larɛ jɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Amäni ji̱ ram biɛ liŋ ɔ, mä tɛk raandu, mä te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ lɛr yɛ lɛr, biɛ lar jɛ message mɛ ca lat di̱t nuɔrä. Di̱t nuɔrä kɛn nɛnɛ, mëëdan ji̱n Kiir. Ji̱n Kiir mëëdan. Mëë ca i̱ cäkä, ca wä Kiir i̱ cɛ li̱w. Ci na diaal rɔal kä social media, Kiir i̱ cɛ li̱w, Kiir i̱ cɛ li̱w. Ji̱n puɔ̱nydu pa̱ny curi bä raar kä media. Yɛn ɛ wur yɔal ɛ Paul Malong. Cuɔr a wä jal kä yɛn ɛ Paul Malong. Kar biɛ mɛ ɣööŋ wi̱cɛ, kun a la jiöŋ in ta̱a̱ tekä. Nyuɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ ɣöö ci wecɛ bi riɛɛr, jiöŋ a ji̱n ti tekä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ɛ Kiir. Mäni yɛn ɛ tiakä Jubɛ. Liɛŋɛ jɛ ni bi ben. Ca lar a di̱th nɛnɛ cur bä raar cur na bi jiöŋ in Kiir ta̱a̱ tekä ka li̱w. Cuɔ ji̱ nɛnɛ wi̱c muɔ̱n kɛ li̱w ɣöö mëë ca lar kä media ca wä Kiir ɛ li̱w, Kiir ɛ li̱w. Ca wä rɛw rɛ min dädiɛn mëë ca i̱ nyɔn kɛ cäkä bä kä media bä cuɔ nyɔn kɛ lat ɛn Kiir ɛ jɛn ɛ ciɛn ɛn te ti pa̱ny cɛ ɛ mun ɛ ciɛn dɛ li̱wɛ. Cur bä raar ɛ kalu, cur i̱ media kɛ li̱w cɔl, cur na jiöŋ ɛn ta̱a̱ tekä. Nɛy ti lar kɛ jɛ kɛn ɛ Kiir ɛ cɛ li̱w tɔ, ɛ Salva Kiir ɛ cɛ li̱w tɔ. Nɛy tɔ bi kɔn li̱w ni kɛn ŋä ŋä, kɔ nɛy tɔ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ŋet kɛn ŋä kɛn. Ŋä nɛn ta̱a̱ tekä ŋän Salva Kiir. Cur bä raar ɛ kalu, cur na jiöŋ ɛn nɛy ti kɔn nɛy tɔ ŋet kɛn ŋä kɛn. Ɛn ta̱a̱ tekä. Ca i̱ kulɛ no̱o̱p kɛ nuɔɔrä di̱t nuɔɔrä kɛ di̱t cikɛ ŋuanɛ di̱t di̱t nuɔɔrä pa̱ny. Ca i̱ jiök kɛn i̱ ji̱n. Mɔ pen ji̱ wä bi gatda. Ba jɔwdɛ liŋɔ ɛŋu? Cakɔ yiendɛ cakɔ ku ŋa̱c. Mɔ pen ji̱ wä bakɔ jɔwdɛ liŋɔ ɛŋu? Share jɛ video mɛ very important. Share jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn la nhɔk ɛ wä bia, bia nyin nuɔ̱ɔ̱rä bia kɛ liŋ. Share jɛ kä jäni ɛ kä nyimuɔɔr, jäni ɛ kä dämuɔɔr, jäni ɛ kä ram maar ji̱ kɛ very important. Ca lar ɛ kɛn di̱th nɛnɛ gatda kɛ wä gat nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱n nɛ wä jɔwdɛ bakɔ liŋ. Jɔw Riɛk Macar go̱r kɛ wä bakɔ liŋ. Cäŋ cɛ lɛ ruac ba puɔ̱ny nɛ nɛn. A jɛ ruac kɛ ruac mä tɔt. Bɛ kɛ jiɔ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛnɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal, ŋän nɛn ta̱a̱ tëëkɛ yɛn di̱t mɛ cia thiec ɛ, ŋän ta̱a̱ thi̱n. Ɛn ɛ ɣöö ta̱a̱ te rɛ kumɛ. Tɛ thi la̱rkɛ ni kɛ kumɛ, mi wɛ nyin kɛ thuk kɛ länä, bɛ gua̱a̱ naŋ ɛ thi̱n bia ku liŋ. Kɔn go̱r kɛ ɣöö bakɔ jɔwdɛ bakɔ liŋ. Ɛ ruac di̱t nɛ nɔ, ciɛ ruac dɛn tɔ̱a̱ŋ. Ɛ ruac di̱t nɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn go̱o̱r kɛ ɣöö jɔw Riɛk Macar bakɔ jɛ liŋ. A jɛ lat ɣöö gaarɛ ŋän a thi̱n. Mëë dan ni ca Matip ca kä ni a bi Matip cɛ li̱w kä Nairobi. Cuɔ riŋ yɛn ji̱ kumɛ cuɔ rɛ Matip jiɔ bɛ raar kä lidha Matip ciɛ wä ni kä lidha duŋ Nairobi cuɛ na wä jiɔŋ in ta tekä. The same thing yɛn mi cia ŋa̱c nɛ nɛ Gat Macar cia yɛn ci nɛ jiɔni yɛ luɔnyɛ jɛ luɔnyɛ jɛ kɛ wä nɛ nɛ ladun ɛ kɛn di̱t ɛnɔ. Kɛ wä ladun. Yɛn wä jɔwdɛ go̱r kɛ wä bakɔ liŋ. Kɛ wä cia pen ji̱ UN. Cia pen ji̱ IGAD. Cia pen kɛn ni dial in kɛn diw gul kɛn mɛn America mɛn gua̱n ni dial wi̱i̱ muɔ̱n ni diw gul cia pen. Yɛn ma yɛn te tëëk kɛ wu kɔn go̱o̱r kɛ jɔwdɛ ba jɔwdɛ liŋ. Kä ma cia nä ɣöö yɛn ji̱ kumɛ yɛn kɔn tia kɛɛl a Kiir amäni yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɔn tia kɛɛl a Kiir. Ma cia nä Riɛk Macar ɣöö kamɛ kɔ ri̱ŋ ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱r a bakɔ bɛ kony. Ri ca la di̱t ni wu ca la ni jɛ lam ŋän dɛŋ la rɛ di̱t. Mi cia nä kamɛ kɔ ri̱ŋdɛ bakɔ bɛ kony kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ bɛ tëë yɛ gua̱a̱ mɔ bäärɔ banɛ tëë gua̱a̱ bɛ ni̱n naŋ kɛ bɛ päth naŋ. Cia jɛ luc nɛ kɛ ci nɛnɛ nɔ wä dee ŋee yɛ jo̱o̱ni kɛ nɛnɛ dhɔl gaŋ nɛy ni kɛ. Cäŋ nɛ dhɔl ikɔn tɔ ti tekä ti te rɛy lɔkä la gaŋ kɛ ni kɛ. Nɛ Bor puɔ̱nydɛ dee dä jo̱o̱ni kɛ nɔ. Bor dee dä within one day dee Bor dee dä. Kä ca dee päl Magar lakin kɔn cakɔ go̱o̱r yɛn wä bä te jɔwdɛ thi̱n. Lar kɔ jɔwdɛ. Lar di Nuɔrä. So mi kuɔ lar yɛ mi kuɔ jɛ lo̱c bɛ lar thok jɛ lam ni kɛ bɛ lar thok li̱th ni ɛ message mi thiɛk alɔŋ ni ŋän latdɛ. Ko kuën kuën jɛ ŋä kɛn kɛ lat ba bɛ lat ni jɛ mi thiɛkɛ. Ni wä yɛn wä mi kuën yɛ duɔɔr raan mi ci duɔɔr liŋ ko ji̱ ram mi liŋ i̱ duɔɔr kuɔ lar wundɛ mi boŋ. Gat dɛ maar bɛc ni mɔ ŋäc ram kɛl ɔ ŋä ram ni kuɔ kɛ liŋ ŋän liŋ diɛn mi a pressure kä ŋä. Ko jiök ɛ ŋän ɛnɛ ji̱n cuɔ la lat ni ɣöö Riɛk Macar tɛ tëëkä kä cakɔ jɔwdɛ liŋ. Cuɔ na la jiök Riɛk Macar tɛ thi̱n kä ca jɔwdɛ liŋ. So thi̱n ɛŋu kɛ bia ni jiök tɛ thi̱n yɛn kɔn tiakä media na dɛn tuaŋni bia lat nɛnɛ ɣëë yɛ. Cu nɛy cuɔrɛ nɛy. O tɛkɛ palä jɛ bɛ jiɛn a walɛ. Cä kɛ jɔ yɛn a message dun bɛ naŋ cɛ rɛ kɛ mɛ cia lar ɔ. Ɛn ta̱a̱ di pany yɛn a mɛ lar jɛ yɛ mɛ tha̱a̱ŋkun ba kuɔn ni ɣöö ɛ ba dhɔr ɛ kɛn. Lakin cäŋ ɛ bɛ mar ɔ ɛn lar yɛ mɛ. Cäŋ ɛ bɛ mar ɛn lar yɛ mɛ. Nɛ yɛn kɔn tiakä Jubɛ bɛ ciɛ mar nhial kɛ yɛ. Bɛ yɛ mi lar kɛ Gatluak Maŋuɛl bɛ ciɛ mar nhial kɛ nɛ pɛn Kuɔth. Ɛn lar yɛ mɛ ta̱a̱ di pany yɛn. Ruɔt ruɔt kɛ jɛ piny wänɛ mi di̱t kɛnɛ ca piny. Cia yɛ ŋäc. Palɛ ko̱r ɛmɛ tëë kɔn kɛ wayam nyi wayam mɛ gol. Tëëkɛ di̱t ti a bi la jiök na biɛtdɛ tëë di̱t tekɛ Bintiw tëë di̱t ti te rɛy Lɔkä tëë di̱t ti te rɛy Pat tëë di̱t ti wä kiɛ la jiök na biɛtdɛ biɛtdɛ cuɔ̱ŋɛ. Lɛl jɛ lap wä ko̱run mi gɔaa yɛn ŋuanɛ ko̱r ŋuanɛ. Kä di̱t kä kɛn wä thi̱n ka kärä kiɛn ɛ kueŋ ɛ kɛn mi däkɛ wä ko̱r. Ca ŋä jiök kärä kɔ kiɛn ɛ kɛn ɛ kueŋ ɛ wä nɛ ko̱r. Ko te ɣɔɔ gaat bä kui̱ mi kä te ɣɔɔ gaat kui̱ mɛ ruac kuan kɛ tha̱a̱ŋkiɛn nɔ. So ŋän ba bä la̱r yɛ message kä wun nɛnɛ. Yɛn ɛ kɔn tiakä Jubɛ amäni yɛn ɛ kɔn thiec yɛn kɛ Gat Puɔc. No̱ŋɛ jɛ Gat Puɔc jɛ wɛ liŋ la̱rɛ jɛ Gat Puɔc kɛ ɣöö Gat Puɔc thiec kɛ Kiir. Ɛ jɛ wɛ la̱r Kiir ɛn ɣöö nɛnɛ wuŋɛ mɛ ca la̱r di̱t cop ni kä di̱t wuŋɛ. Cɛ bi gɔaa ka la̱r jɛ mi danɛ cɛ wä Bintiw ka go̱r wä ba la̱r jɛ. Lakin ca ŋä jiök nɔpɛ mi ko̱ liɛŋ kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Nɔpɛ mɛ naŋɛ. Jɛn diɛ lar yɛn ɔ. Ca ŋä jiök nɔpɛ mɛ naŋɛ. So no̱o̱ŋä ni nɔp. Ciɛ wä riɛt mi latdä. Kä ciɛ wä jiök ni naan nɛ i̱ ba lɛl ni wa a mi ba kɔ mi lɛl nɔw. Ɛ nɔp mi ca lar di̱t. Kɛn ka kɔ kärä kɔ ni kueŋ. Mi ba wä nhiam ko̱o̱r. Kɛn kärä kɔ ka kɛn kueŋ mi ba wä nhiam ko̱o̱r. Kɛ dhɔl in ti gak kɛ yɛ tɔ kɔn ka kärä kɔn kueŋ. Kuar cieŋ fa yɛn män di̱t cieŋ fa yɛn a. Duɔɔr cuɔrɛ jɛ jak yɛn kɔn tiakä Jubɛ. Nuŋ jɛ Gat Puɔc duɔɔr cuɔrɛ jak kɛ wä bɛ la too much. Bɛ na duɔɔr mi ci na car lɔŋ thin. La marɛ la jiɛk cua la bot mi ya ruac kɛ telephone ɛ jɛ thi̱n Gat Macar ja thi̱n. Ɛ dɔŋ dun ni mɔ na liɛŋ kɛ jɛ kɛn. Ca liŋ kɛn lat yɛn ɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ guɛc kɛ yɛn ɛ kɔn ca kɛ Jubɛ cir mɛr ni na. So ŋä la jiök ŋän ca ŋä jiök bä dɛŋ mä lat yɛn bä kɔn kulɛm ni ŋän ni ji̱ lakin ma thiec dam ɛ kuɛ la naath ba ŋa̱c ɣöö cäŋ inan in bɛ ben wi̱i̱ nɛnä. Ɛn ɛ ca bɛl cäŋ kɛl yɛn ɛmɛ ŋu ca jiɛn yɛn diaal ɔ. So ko ca bi la lɔ jiɛn kɔn ca kɛ Jubɛ ca bi la lɔ jiɛn pi̱th la jiök ri yɛ lɔrä. Yɛn in ca jiɛk Gatdɛŋ cuɛ jɔl kɛ ciöl. Kä cuɛ bä luɔc jɔk free cuɔrɛ ŋa̱c ɣöö ca luɔc jɔk Gatdɛŋ di. Ama te di cia dee nyɔk wiak ku wiak Gatdɛŋ ɛ ba mec thol. Ca wäl ca jɔl kɛ no̱o̱ŋ ca ba kun nuɔ̱ɔ̱r la pel ji̱ ben no̱o̱ŋ thiekä bɛ la ji̱ nhiam duni lo̱wɛ. Ciɛ la go̱rɛ ben ki thɔŋ mi ji̱n cu bek ji̱n cu bek no. La go̱rɛ wä ben no̱o̱ŋ thiekä nuɔ̱ɔ̱r ben pel ben ji̱ ben banɛ bɛ lat ben banɛ bɛ lat kä bia nyieny thi̱n ɛ walɛ. So mi dee lar yɛ yɛn kɔn message in bia jiɛ, especially yɛn ji̱ Australia kɛ ji̱ Canada. Ciarɛ jɛ message mɛ ji̱ Jubɛ ka nin. Ciarɛ jɛ message mɛ mi te ram te jiɛn kä Jubɛ. A jɛ kuɛ kɛɛr message ɛn wä nɛnɛ mi ca la di̱t ni piny kɛ di̱t cieŋ. Cikɛ di̱t ti kɔn in ti kɔn la cam kɛ thaw wun kɛ di̱t ti kɔn math kɛ ne doyɛ. Di̱t ti kɔn te rɛ cieŋ ti la math ran doyɛ dee tuk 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 la math ran ne tocdɛ. Ti kɔn kua ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱r lɛ nɛr piny kɛn kua na lɛ käp kɛn cäŋ kɛn ca lar kɛn ruac ɛmɔ. Ɛn ɣöö gat dam mɔmɔ ciɛ ɣöö kɔn ji̱ a i̱ ɣöö but kɛ ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rä kɔn go̱n ɛ bi nɛ ŋa̱c mi cianä lar ɛ jɛ kä mi tɛ tëëkä liŋ kɔ jɔwdɛ. Kɛ riɛt a rɔ a lar kɛn. Ciɛrɛ kɛ mi la liɛŋ kɛ jɔw ran ni ŋa̱k jathin ca lar kɛn di̱t nɛnɛ ɛ jɔwdɛ liɛŋ kɛ riɛk. Ma si jɛ mɛ wi̱i̱ jɛ ji̱n gat puɔc kɛ wi̱i̱ jɛ ji̱n gat ɣöth ma̱a̱c kɛ wi̱i̱ jɛ yɛn politician ni no̱ŋ ɛ jɛ ɛn kiɛɛr. Bia ignore di pany lakin ɛ run mi wi̱i̱ ɛ wä ben ɛ run cia bi wä kak ɔ kɔ liŋ. Ku mi bɛ mar ɛ run ɔ kɛ bɛ mar kɛ gua̱a̱ bi mar jɛ mɔ cia bi bun ɛ kak ɔ kɔ liŋ. Cɛ rɛ kɛ duun Nasir mi thil a luek kɛ yɛ kɛ Nasir wunɛ dee dhun mɛ cuɔr jɛ no̱o̱ŋ ka dee dhun mɛ näk na cukɛ wä man a nyan na yɔ̱ŋ cukɛ wä nyuurɛ cakɛ jɔ ka dee mɛ wuɔc jɛ dee mɛ cakɔ go̱o̱r dee mɛ bärɛ gaat dee mɛ mayɛ na dee mɛ camɛ kuan nath kä thilɛ yio̱w dee mɛ wuɔc jɛ no̱o̱ŋɛ dee mɛ gɔaa. Cuɔrɛ ignore, cuɔrɛ ignore a jɛn ɛ cikɛ thur. Ɛ jɛn ɛ cikɛ thur. Ɛ jɛn ɛ cikɛ thur. So jɛn ɛ kual lar yɛ ɛn wun ɛ nɛn ɛ te di pany cɛ cɔ̱ɔ̱n a cop. Cɛ cɔ̱ɔ̱n a cuɔrɛ jɛ loc ram mi palä jɛ bɛ ga̱r rarä walɛ cuɔrɛ jɛ loc palä jɛ cɛ nɛn ni ɛ gɔr cuɔrɛ jɛ loc. Cuɔrɛ jɛ luc palä jɛ bɛɛk a raar. Ɛ jɛ gɔr. Cuɔrɛ diɛɛr jɛ ŋi lat inɛ message. Ɛ jɛn wun ɛnɛ mëë dan du Nasir. Yɛn ji̱ Jubɛ ca jɔl kɛ luee ɛ kɛn ŋuanä. Kɛ mänä di̱t cieŋ ca jɔl nɛɛkun ti ci nɛy kɛ go̱o̱r. Cuɔrɛ jɛ kuɔth thi̱n jɛn ɛ ci Majur na. Kɛ ɣöö Majur cärɛ mɛ na yɛn kɛ ɣöö Majur ca la̱r yɛ wun nɛy ti wuɔckɛ. Ca jiök mëëdan nɛy ti wuɔcɛ kɛ kä cuɔrɛ lɔ. So jɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ. Ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn mɔ bi tuɔɔk run kɛnɛ muɔlä mɔ. Mɛ wɛɛdu nath liŋ wɛɛdan South Sudan cuɔr na bi bɛl cäŋ kɛl nɛnɛ mëëdan ka kɔlɛt. Ku yɛ la la̱r kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba jiök nɛnɛ wunä bɛ tuɔɔk. Bia kith bia nɛnɛ thilɛ ŋu a ruac lɔɔrä nɛnɛ thilɛ ŋu. Kä rum mi gua̱a̱r dɔ ben run cɛ kɛ du Nathɛr cuɔrɛ kith. Thilɛ ŋu du Nathɛr thilɛ ŋu, thilɛ ŋu ba kɛ lɛl. Bakɔ ben cuɔrɛ thiathin ja ba lɛl ɛ thiathin. Cɛ te ni dan kärɛ jiɛk kɛ yɛ. So duŋ Pan Gak bä jiök kɛ yɛ wunä. Ɛn tɛ̈tkun ti kä ca ŋɔalɛ cäŋ a bɛ jiɛk ɣöö bia wä wiee yɛn diaal män tɛ̈t mi a rɛ cieŋ. Bia wä yiru yɛn diaal män tɛ̈t mi a rɛ cieŋ nyök yɛ wä lony dun mɛ cuɔr a wä kɔɔri. So tɔ diaal ɔ ciɛ kɛ liŋ. Cuɔrɛ diɛɛr yɛ bɛɛk a raar rɛdi cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ ma bɛɛk bɛ muc ni kɔn disturb ram lo̱o̱nä bɛɛk muc ni message disturb. Kɛ kɛn nuɔrä ti kɔn in mi̱th kɛ ja̱ŋ kɛɛl kɛ ma ja̱ŋ bä a ja̱ŋ bä ŋäc thok nuɔrä so cuɔrɛ a diɛɛr ɛ jɛ. Ram mi yɛ duun mi bɛɛk bɛ gɔr i̱ duun cuɔrɛ a diɛɛr ɛ kɛ jɛ bɛɛk a raar ɛ ŋän bɛɛk a raar ma ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ ɛ pec dä ta̱a̱ kɛ right bɛɛk a raar ɛ walɛ. Cɛ gɔaa wee cɛ gɔaa wee rɔɔdɛ nyuɔth bä. Ba bɛ go̱r ɛ pa̱ny bɛ ga̱r raar cuɔ la diɛɛr kɛ jɛ ram mi kueth kɔn kɛ kueth ŋä cuɔ la diɛɛr kɛ jɛ. La palä jɛ jɛ gɔr kɛ bi kulɛ jɔɔy ni in jiɛ dhatu ko ni in jiɛ mi kɛ jɔɔy ni. Mi kɛ gɔ̱a̱r cikɛ dee jɔɔy dee ŋa̱c nɔ ni di gɔw. So kä la gɔ̱r la ŋa̱c in lɔ ji̱n gɔmɛ ya thuɔ̱l la rɔ. A jiɛn guam bal yɛn jiɛn jiɛ mɛ sim bɛ lar kɛ thuk nuɔrä. Rum bɛ lar kɛ thuk li̱thnä. Ɛ muar jɔ jiɛ guam bɛ nyɔ lar muɔlä kɛ thuk jɛ lafnä. Kɛ ni da̱rä diɔ̱k diaal ti kɛ duunä 15 minute kɛ 30 minute bä la barar bɛ kuɛn a message. Bɛ lar ko ba liŋ ana diaal ko cäŋ bɛ tuɔɔ ca bi wee nuɔrä pakä rɔ jiɛn nuɔrä kä dee na jɔl kɛ thiec kä mi dan dee jɔl kɛ lat. Kä mëëdan dee jɔl kɛ lat mëëdan kä mëëdan dee jɔl lel nɛ cɛn jɛn in go̱o̱r kɛ ni jɛ. Guɛlɛ jɛ ram ma ram ŋäc ŋɔa dee na lɛ kueth. Jɛn kui̱ ŋɔa palɛ jɛ gaar raar kɛ ɣöö jɛn kui̱ ŋɔa jɛn. Jɛ gaar raar kui̱ ŋɔa. So raan mi kui̱ ŋɔa go̱o̱r ni ɣöö nɛ ɣä ɛ bɛ kɔn dirɛ bɛ kɔn bɛ cio̱dan bɛ ŋa̱r ŋa̱ lɔɔrä cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Bɛ ga̱r raar rɔ di pany. Ni cow mi cɛ bi nyɔn nin ma cäŋ bɛ kɛ mamɛ dhɔ. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ ni cow cɛ bi nyɔn nin ma cäŋ bɛ kɛ mamɛ dhɔ cɛ bi nyɔn nin in cow dɛ. Bɛ lɛ ben kɛ ciötdɛ diɛn. Ɛn garɛ mɛ cɛ ga̱r raar garɛ diɛn bɛ nyɔ ga̱r raar kɛ wä cɛ thia̱k kɛ wä. Kä ga̱r raar ni di kɔn in ci gɔ̱a̱r. I know you reply that person, I know. Cɔk lɛ rɔ Galwa jɛn a kä jɛn a wäni mi kä Facebook ŋɔŋ na cual jɛ Galwa kaŋ in Galwa mɔmɔ nuɔr kɛ Galwa mɔmɔ jaŋ ko in ciöt Galwa mi ku Galwa mɔ ŋuɛl te thin kä la cam na. Ɛmɛ dee rɛ bä kuna in a te Galwa mi bärɛ in a dɔŋ in jɛn Galwa dɔŋ ka däman Galwa mɔ ŋuɛl ko in jaŋ tekɛ Galwa ni. So cuɔt la guɛy in a cie mi raar wee cual a Galwa derɛ wula nuɔr. Kä derɛ a rɔ gɔr bä Galwa kɛ wä bä kulɛ bärɛ in nuɔr kɛ jɛ. So cuɔrɛ jɛ la ka̱pɛ wä nɛnɛ ɣä. Ɛ ram mɛ mi cɛ gɔr ɛ cual jɛ Galwa ɛ Galwa. So in jɛ nɔ cɛ block. So cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ. Mi wee rɔɔdɛ nyɔk gɔ̱a̱r nɛ mɛ te nɛ mɛ gɔ̱r kɛ ciötdɛ diɛn. Kɛ mi dɔ̱ŋ ɛ Galwa Galwa ma ŋuɛlɛ cuɔrɛ la diɛɛr kɛ jɛ. Message jɛ mi ca la di̱t kuɔl an jɛ yɛ kɛ thok nuɔrä. Message jɛ mi ca la rɛ di̱t. Na Galwa ma ŋuɛl la bä tɔ la palä kɛ ko kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔ la cam kɛ na cuɔ la diɛɛr kɛ. Mi yɛ bi jiök ŋän cɔal ɛ Galwa ma ŋuɛl kɛ ruacɛ kɛ thok ja̱a̱n kɛ lɛ rɛ nyin ja̱a̱n. Kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔ la cam kɛ na kɔ la diɛɛr kɛ la palä kɛ. Ɛ Galwa mɛ lɛt ciɛ Galwa mɛ raan ni nan. Ɛ jɛ diɛ lar yɛn wɛ̈ɛ̈n mɔ. Give me thumb mɔ yɛn kɛ thumb. Jɛ la yɛn wärä diaal. Ɛ Galwa mɛ ja̱ŋ, ɛ Galwa mɛ ŋuɛl, cɛ lɛ bɛrɛ idan. Lɛ a jɛ lɛ cɛ cuɔth raar ko Galwa mɛ ŋuɛl ca nyɔk go̱r. Ɛ di joni yɛ mɔ yɛn kɛ thumb. Palä jɛ Galwa, palä jɛ Galwa mɛ ŋuɛl. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ, cɛ cuɔth cɛ thuɔ. Cɛ rɔ bi nyɔ jay ni walɛ Galwa mɛ ŋuɛl. So jɛn diɛ lar yɛ wɛ̈ɛ̈n mɔ, jɛn math ba lar yɛ kɛ thok nuɔrɛ ɣöö ca lar di̱t nuɔrɛ. Cɛ lar ŋän dɛŋ, cɛ lar ŋuɛnɛ, cɛ lar White Army, nɛn te lar di̱t nuɔrɛ. Ca ŋä no̱o̱p ɛ kɛn, ca duɔl ɣɔn kä kɛ telephone, ca no̱o̱p ɛ kɛn, ni mëëdan ni cieŋdan kä ŋuan tɔkiɛn, cuɔy go̱rä bä jiɛk kɛ kɛ, ca lar ŋä message mɛ, nä panɛ jɛ, lakin thilɛ kuam, mä ruac kɛ ŋä. Telephone dee la pɛn piny, sorry. Thilɛ guam ruac ni jɛn kɛ ŋän a panɛ jɛ kɛ ɣöö cä ri̱i̱l ɛlɔ̱ŋ. Dee lar yɛn a panɛ jɛ lar kɔ jɛn kɛ Friday ɛn message. But cɛ ŋä bi naŋ ni Saturday kɛnɛ Sunday cɛ lɛ bi la ni Monday in te di kä kɔn walɛ mɛ. Nɛy ti kɔn la thiec nɛ ni walɛ mɛ a Monday. I think on 25 kɛ 26 yɛn a luaŋ ni kɔn ti a guic. Kɛ than a la jiöŋ kɛ lar dee la det nan ruac kɛ ji̱. Ko ba det bɛ ku lat kɛ wun ni bi than as ba kulɛ wä jiɛ kɛ luaŋ yɛn ni kɔn ŋa̱c yɛ det walɛ gar ko wä ti a nɛy naŋ kɛ na malumat. Luaŋ than as yɛn ni ti a gɔr, yɛn ni ti a gɔr. Ɛ 25, no, cɛ 25, I think ɛ 27 kɛ 28. Mɛ Monday walɛ mɛ, yom ithnin, kɛ thok jalap ni, Monday, thok li̱th ni, mɛ thil ram ciɛ ni gɔ̱a̱r ŋä mɛ. Jɔn ku te wurɛ luaŋä cäŋ ɛ di̱i̱n walɛ. Luaŋä wunä, lar jɛ yɛ mɛ, tɛ ni la go̱r kɛ jɛ kɛn in cäŋ kɛn. 26, thank you so much. 26, ɛn walɛ mɛ. So, jɛn dee lar yɛn nɔ wun ni, ruac kɔ kɛ Friday kɔnɛ kɛ. Walɛ mɛ on 26 a pay bädäk, thank you so much. Nyatuaŋ Kuec, thank you so much. Walɛ mɛ Monday on 26 kä pay bädäk. So yɛn i̱ diaal kɔn in mɛ cä la ba bä mɛ ka cäŋ mɛ ka ilar, please lar ala gɔr jɛ ŋä, bɛ ŋä remind kɛ jɛ. Ko la ba la dak mini nä kä la bä ŋän ko ba ba lar yɛ message. Ra la ŋä remind yɛ walɛ mɛ cäŋ gɔr yɛ walɛ mɛ cäŋ mɛn bɛ nɛ ci cäŋ dɛ gɔr and then bɛ nyɔk kɛ follow ko n tia ti ni thin kɛ ti ŋuan kɛ nuɛn a tɛ ti ŋuan ti nuɛn. A jiɛn dee lar yɛ nɔ ba ba lar yɛ message dinä. Cɛ message däŋ ɛn dɛŋ. Kä cɛ message White Army. Kä cɛ message a i̱ ɣöö ɛ message dinä. Kɛ di nuɔrä. Kɛ di nuɔrä. Cɛ ruac kɛ dit gua̱th ni nyin ŋuan. Cɛ bi lɛ mention ni kɛ ŋa kɛ ni ciöt kin bat kɛ dit. Thaŋ kiɛn a kärä la nyuur ɛ guäth kɛl ba telephone ba kueŋ kɛ speaker. Bikɛ ruac kɛ ŋa and then bä ruac diɛn bɛ liŋ. So jiɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Jiɛn dee lar yɛ nɔnɔ. So bä jiɔni yɛ bi mal kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Bia rɔdu ner kam ni kun. Inɛ dial kayɛ lɛ ner walɛ mɛ ko ci time dee ku yɛ kɛl ba bɛ la nɛ message. Kɛnɛ kor na nin ci min bon mi a bon na. Kui mi wee Pangak i̱ bon mi a bon na ka mi yor kɛnɛ Pangak. Jɛn ba bɛ lar jɛ yɛ. Thilɛ diɛn bä luɔ̱ŋ kɛ lat bä la nɛn ɔnɔ. John Kuti. Request. 5 minutes. John Kuti. John Kuti is adding. It's adding John Kuti. Kuala piny malo wa. Malo lep kɛ dunu mo. Is adding. Okay, jɛ baba lɛl wä dɔŋ mɛnɛ bɛy. Mɛ dɛ lɛl mɛ te thin bɛy. Jɛ lɛl nɛnɛ. Jɛ John Kuti. Okay. Explanation ni jɛn jiɔ yɛ dee na o ki duɔr mi ca mi lat kɛ ji̱ ran ni wala se. La jɔrɔ do rial ka ko ɛ message ra mi. La ya noŋ noŋ jɛ kɛ duɔm kɛ bi la ni jɛ. Sometime cɛ dee ci la lat jɛ guanɛ lakin mi ca jiɔ wala la diɛ bi lat. Ca lat kɛ jɛ la al guna helu fi khashum sidu. Dee kɛ ji̱ noŋ pic. Lakin cɛ kɛ jiɔ ni ko gua la tekɛ kɛ jɛnɛ. Gua la tekɛ kɛ wä bi ca ba kɛ diɛ la. Sometime cɛ la la dee kɛ kɔn la la bɛ ukin ba different kɛ kɔn. But mi gua ben ba dɔŋ bikɛ jɔɔy ɛn ti dɔŋ ba bi lat kɛn. Kɛ lɛ biɛn wä mi ci nɛ la dɛŋ ni dan ni jɛnɛn. Cikɛ ruac jɛ kɛ wä kɛ dis, ai wä bɛ nyɔn kɛ repeat kɛ yɛ. Cikɛ ruac jɛ kɛ wä kɛ dis organization, kɛ rɛ ŋu kɛ duŋ a nɔ ruac kɛ ala bi wä nɛ kɛ dis nuɔra. Lar kɛ ni wä gada, wur mɔ kɛ nuɔra ka gada. So mi te mi cia lɛr kä jɛ wä lar jɛ. Kä mi thil mi cia lɛr kä jɛ kɔ liɛŋ kɛ jɔwdɛ. Yɛn ca la nɔ di nuɔrɛ. So ba mi la ni ma fin kɔ ca lar ni. Ba mi thok ni. So yɛn kɔn in na thiek kɛ kɛ ni tɔ bia ku lar kɛ ni kɔn thiek ji̱ Jubɛ. Bia ku lar kɛ ni ca la di nuɔrɛ. Ca jiɔ kɛ ni ba kärä kɔ kueŋ. Mi wiaa wä mi cia kɔ la thuɔ ba kärä kɔ kueŋ. Kä ku yɛ kärä nuɔrɛ ti kɔn mi ca kueŋ di nuɔrɛ. Dɔ̱ŋ ku yɛn a yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ dɔ̱ŋ ku yɛn a kɔn tia kɛ Jubɛ wä nuɔr. Bi ko̱r mi cɛ com ni kɛ kärä. Kɛ ca naŋ ni kɛ thuu duelɛ. Ko̱r mɔ ɛ cäŋ ba kɛ thuu nuɔrɛ. Ɛ derɛ kɛ thuu. So tɛ pa nyieny yɛn kɛ White Army ni gua̱th tɔ, gua̱th tɔ, gua̱th tɔ. Kɛ ŋuɛnɛ. But ni wä cop ni kɛ wä bi dil both, bi dil wä nhiam. Ka ŋa̱c bɛ gɔaa kɛ yɛ. So cɛ bi la ko̱r White Army ba la ko̱r nuɔrɛ min go̱rɛ. So jɛn jɛ lar yɛ nɔnɔ mi ca lar kɛn ba lar yɛ message thil mi di̱t bɛ nyɔk kɛ lat ɛn bɛ wä lɛt ba lɛ ca ni.